Sini kini o jaga bubak dari cai tok mumbai tai Pramoth party ni bukan ni kai first plenary session o bubak dari bising tai sini o jaga je samung tang tong nai joto tofano hamjak nai rok mothano hamjak nai rok joto no kurung kutung ke phailajak kai sini ipra haste gna ke joto jaga ni no joto assembly ni no o jaga 100 borok tai phainani bui kopokjak jaga o kebo kuno jaga o 100 bolai kai ni knao ke phaika belai kaham kok kia nong media ni bising ti okok no pasar tong nai jahate o pandau phaimani abo pandau phaika tai thangka abo hai ngiawoi o pandau phaimani main mul je samung je chongmung je kokchap laimung abono nogo thangi tewaisa haino hai samungo thepenani jani ja assembly utlangai samungo thepeoinani jani ja amchayo thangai samungo thepeoinani tai buskangni salo bahaike chini oti pramothani chaito khungno krak khetlangai thangai chini je dofani hamkraino sung samungo thepetlanani abono wanchung ma tongnai phaika thangka abo simit laiyawi oro phai je srungno जों आरो दैसा मा फोरोंनि फिनाय दै सिसारि मुंमा तुबनाय ताबुनि ओ जरावो जों नुगो नायदि बुबाग्रा अबनो वान सुगै फर्स्ट प्लेनारि सेशन 2 days नि बागै खलायका दिनि फर्स्ट डे ना सेकेन्ड डे तो ओ जरावो जे पुरुनो चिनि बररक थानचांगो आफुरुनो चिनि बरकनि बिसिंति कुबुनि बररक गोबांमा दैखि ओ थानचानो सबायनानि बागै हेमलबो जायतोबो आवन बगा जायतो मुं आ फेमलो मुं केबो ताक लायखों ओ फर्स्ट प्लेनारि सेशन जे फाइनाय रक दै जे खनावै दंनाय नाय दंनाय मिडियानि बिसिंति बरकनो बांगा ककनो फोसारो नायदि ano no to sini jago social media te eba ke thongdong bising te ni abo tabuni jora kai tung masao bebak ni no jora tong nai dini ni jora wo bising basan ni bang ma samung tangsane rok paksa thaimi angka tangi hingkang kai samung ni jora tabu paksa keboni ba amuti bari tongo amuti munmani jora phalmani jora kebo ba mai bormani jora kebo ba buktang mani jora abo hayingai baksa phainamu sungi bukha tongibo thaimi atongo thia borokni kok kusar mung abono norok thangsokdi जों o jaga samung tang tutibo nongni logio tongo जों kubuni logio tongnai bubagrano logirinai tatalno जों mesanai akok no borok sao naine dein khebroko जों nukha जों jepuruno thansangi phainani nayo azaro hungakino mungsa kebeng mungtu phayo kebo ba kok borok bai kauguru huni thepoi rinani nayo abo femlok mungsi abon bagisini khajani takutai bukuk sangma bujinai kebo ba kuno MLA ba sawiri wo tipra sarak borok kristan kangai ko ST facility nordi roknai aborok ekdom puro jukti ko kri akok rok abo ekmatro sungno oroi poroi khlainani sungno femlok nani o femlok mungo kebo tak khlaijadi chini borok chini tipra dofani borok जों 20 ta hoda godalai जों o dofa kaisa si जों mawan chuknai jemon kubuni dofa bo tongo kubuni hoda bo tongo gobangma sampradai miloi jati go जों bo bahikino o bubagrani bisingti tipra mothani bisingti tipra dofa जों थांजाखनै या पेसालायनाय o plenary session o je planning khlaijabo abon जों success ke biskamni salate talangnai je kuno jaga ke bo belei tongo kai teisa ragui basadi akok sudarong thani chok